Unduk perampokan di lingkungan Sidem Bunut, Kelurahan Cempage, Bangli, dugas Kamis 7 Oktober ento ternyata ngaé-ngaé alias palsu. Jani Kadek Ardiasih ulian maang keterangan palsu suba tetapanga dadi tersangka. Kapolres Bangli AKBP I Gusti Agung Dana Aryawan, Minggu 10 Oktober nuturang, uli penyelidikan tim Opsnal Polres Bangli, ada ané senglat di untuk perampokané ané tepukina tekén Ardiasih ento. Apa buin di tongos kejadiané ento sing cocok ajak alat ané anggona pelaku cara arit ajak kayu. Ento makada polisiné sengsaya ajak pengakuané korban ané ngaku palingina misi aksi kekerasan. Kapolres Dana Aryawan nuturang, Ardiasih ané sujatiné maling pipis ajak perhiasan matuané. Tapi, ia ané ngrekayasa, apang ia ané ngenah dadi korban. Ento makada ia ngranang apang kadéna dadi korban perampokan dugas Kamis 7 Oktober ento. Buina, Ardiasih nyelapang maling pipis matuané apang ada anggona nganti pipis tabungané ané suba telanga. Ia ngaku lempuyengan ulian makeneh. Uli dija ngidang ngalih pipis anggon masiliin tabungan matuané ané simpena di KSP Sarimerta. Ia suba ngaku nyemak pipis matuané 26.360.000 rupiah anggona masiliin pipis matuané ané maluan suba telahanga ento. Jani ja pelaku kajet pasal 362 KUHP atau 367 KUHP atau 220 KUHP, ancaman bogolan 5 tiban. Tim Bali Express ngelaporang.